Domates, domates. Bacan gelkî bû ev Rusya ket dewrê bacan berê 500 van ekî bû 3 milyon kes nikare bi kira giş dimêne nayê firotin 3 met xera dibe. 3 milyona toptan. He 3 milyon toptan pazarcı 3 nîv dide pazarcı jî manavcı jî 3 nîv dide. Mal nayê firotin cê xwe dimêne û ca xera dibe cê tavêjin giş zarar dike yani. Berê 500 bû. Qasayê 10 milyon bû, 20 kilo bû. Kilo 500 bû. Ana ke Rusya ket devrê kilo bû 3 milyon. Di du heysi sê ava çêbûye. Domates fiyatı pahalıdır abi. Çok pahalıdır. Anda 3 kilosunu 10 liraya satıyoruz. 3 milyon 300. Toptan 3 liraya geliyor, 3 200'e geliyor. 3 3 300'e satıyoruz. İhracattan dolayı pahalanmış domates. Eskiden ne kadar satıyordun? 1 250, 1 o fiyataydı yani. En yükseği 1 250 idi. Rusya ihracat yapılmadan önce 1 250 1 liraya satıyorduk. Şimdi 3 lira, 3,5 lira olmuş domates. والله مهن خيار كرن وهن بطاطا. بله طبعا جا نكرم. نعم نكرين هذا بكرم هذا بكرم بهانن. بله بعجان بهانن نا يكرين. برای ما بمليون كد كرين هاد بدو مليون و دو نيبا. سه مليون نيبا جانب چارا جهانن حساب وانش خور چاوزه خینن و لیخن والله. بعجان درن روسيا هم نكارن بخون و اي فقير و بكفن وهاو. کی کرن و باجان رش کرن. بله بعجان سور. یه سور اینه می بین ببین. جان بهان همه تیش بهان که نه غلا می چی تیش کی بیجن. غلا Suriye ravu. Vallahi غلا Suri. Suri mekir غلا. Bir tanıyabilir miyiz? He, Kemal Yıldız. Pazardan alışveriş yaptınız. Neler aldınız? Vallahi domates attım, patlıcan almışım, ıspanak almışım. Fiyatlar nasıl? Vallahi fiyatlar pahalıdır. Domates 3, 3,5, 2,5. Eskiden 5 kilo alıyor, şimdi 2 kilo alıyoruz. Rusya'ya ihraç olduğu için pahalıdır domates. Devlet ama İstanbul'a bacana düşünüyor ürüş. Bu sobe icare cem kem buyi boğa buyi. Amna makarın bıkırın. Am düşünün av dukhul. Ama 6 kilo 5 milyona dikiri. 4 milyona dikiri. İyice ne bu kilo 2 milyona. 2 milyon lira. 6 milyon. Bacan zah bahabûn din derê hefta kê di taban kir gelkî bahabûn. Bacan vay ez halê hatime bê bacan. Wek hûn dibînin bacan tune. Kîla bacana halê bûyî 3 milyon û nîv. Ji wî hawî em nikarin. Gücê min jî tune bikire û bacan jî ê ne baş dişînin vê derê. Bacanê berê û baş nemane. Bela dişînin Rusya bacan ji wî hawî bahabûne.